ngoni samua, apa kabar dang ngoni hari ini? Kita harap ngoni samua da sehat-sehat, da bae-bae, deng jangan lupa bahagia ne. Makase banya ne ngoni so klik tu video ini. Hari ini, kali ini kita share video seputaran di rumah yang kita da tinggal akang ini. Ini kita di rumah ini dekat dang deng perkebunan bagitu dang. Yang mo suka bauni, mai jo bauni jo. Ini kalu dari muka rumah, ada ini kobong-kobong ini, pisang-pisang lei. Di samping kanan ini ada bulu-bulu, bulu-bulu yang rimbun skali. Ini di samping kiri rumah ada pisang-pisang bagini, ada pohon-pohon, pohon pepaya. Rasa nyaman skali tinggal di sini, biar dekat deng kobong-kobong bagitu dang, dekat perkebunan. Ya. Ini udah. Hai, Pi. Pi. Basapu dulu, banyak sekali kotor ini. Dadi, bakar akang ni sampah-sampah, eh. Hei, ngoni-ngoni, jangan buang sampah sembarangan, eh. Bekeng sayor katimu dulu. Jang bakotor na samut. Mo bekeng ikang mar masi ba es ini. Sabantar jo no. Makase samua so bauni kita pe video ini, pa katuan mo pakalowiran. Thank you so much.